Wih, dapat lagi kita. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Ketemu lagi di channel Mas Pirang. Oke teman-teman, di kesempatan kali ini kita mau mancing lagi ya teman-teman. Dan spotnya seperti ini. Spotnya adalah kebun kelapa ya teman-teman. Di kebun kelapa nian. Nah kita di sini sebenarnya mau cari ikan kecil, gabus. Dan di sini nanti kita kebetulan ada sawah-sawah. Ini kita mau cari belut ya teman-teman. Itu bisa dilihat. Ini sawah sama kebun kelapa semua ini teman-teman ya. Ini spot bagus teman-teman, dan ini untuk spotnya kita di kayak gini tapi ikannya banyak banget ya teman-teman. Kita mau cek apakah mau mangan di paret-paret kecil seperti ini. Oke teman-teman, saksikan terus ya teman-teman. Mantap. Yang baru mampir juga jangan lupa di like, komen, dan subscribe channel Mas Pirang. Oke teman-teman, ini kita menggunakan 2 joran. Nanti ini mau mancing gabus juga di sana. Banyak gabusnya. Terus kita seperti biasa menggunakan joran kecil juga menggunakan pancing belut. Oke, kita mau tes dulu di sini ya, apakah mau makan apa enggak ikannya di sini. Ini untuk tempatnya di Bangka Belitung ya teman-teman, di Kepulauan Bangka Belitung, tapi di daerah pedalaman ya teman-teman. Langsung aja kita cek apakah mau makan apa enggak ikannya. Tapi banyak ikan sepatnya ini teman-teman, itu bisa dilihat. Makan apa kumpul kita teman-teman. Dapat teman-teman, strike pertama teman-teman, lumayan kita dapat tok strike pertama ya teman-teman ya. Oke, mantap. Kita lanjut lempar. Ini umpannya, semoga dapat lagi. Wih, mantap teman-teman, kita dapat ploco gabus. Oke, mantap teman-teman, kita dapat 2 sudah. Oke, lanjut teman-teman, lanjut kita agak jadi cari ini umpan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, lanjut teman-teman, lanjut kita. Miring dia lagi, nggak mau makan. Dimakan teman-teman, dimakan teman-teman, dimakan teman-teman. Wuhui. Nah, dapat ikan nila teman-teman, besar, lumayan. Lepas dulu.
mantap jiwa. Oke, lanjut. Udah banget. Gabus teman-teman, pas. Wuih, dapat teman-teman. Mantap jiwa. Dapat kocolan lagi. Bisa dilihat teman-teman. Hai, kumpul lihat teman-teman. Teman-teman di bawah lari teman-teman. Kan gabus teman-teman. Lumayan. Mantap, mancing mania mantap. Dapat lagi. Untuk lokasinya, wow. Oke teman-teman, lanjut. Wih, dapat lagi kita. Kenapa ini? Ban betok lagi. Oke, mantap. Kaki lombok sing larang. Iya, Romo Lombok. Ngolah kae pirang Iki piro nang kene berarti? eserane 100. 1 kilo nih. Iya, eseran. Bener. Nganu wingi ning dodol kae cuman bulu ra dorongan se wong ora Lombok gede apa lombok sing cilik iku, Mbak? cilik. Cilik ya. Aku cek metu 10 kilo iki. Iki. Iki saka kono mrono ke kering-kering ngono. Nek kilo iya biasane lemu kok malah ora gelem lemu kering-kering. Kanang Palembang marah. Wele 15.000, Mbak. Karena pegunungan nek jadi wamek Guan. amat tekan wis ora siji loro Stondon paling ora. tundun digawa nang Palembang. Tenan ning Palembang aja takon degan. Dionceki terus buat di plastik pisan sak degane pisan ora banyune tok. Nggo plastik-plastik ngono ditaleni terus dari Palembang. Wah, sak balik ngono ya. Amat tekan ya rong tundun. Bukan wadah. Ini manis iki lho. Heh? Manis banyune. Manis ya. Ora muat ya sama.
akeh tenan banyune ya. Gede kepane iki. Iya, ketentan kok. Kasih obat iki. Oh niku. Iya, radan ya. Tak wadah. Si akeh banyune wae. Manis biasanya asin lho banyune. Asin. Biasane Ora dene ora asin, yo manis iki. manis iki. Nek banyu asin, nek nggon banyu asin ya asin. Jadi yo Nang ndi Mas ya? Sing jaluk anu saleh. Asin banyune anune. iya kono banyu asin kok. Banyune sedegan iki. Iya, banyu asin ngono ki. Ora asin jane banyu ya kok padha karo kene ya. Jane Asin tapi ya. asin jerone. Pupuk kuyah paling ya. Ning koyoke. Gede tenan ora pilih. Iki ae. Itu tadi ada mbak-mbak yang punya kebun ini ya guys. Jadi mbak itu yang punya kebun kelapa ini, luas kurang lebih setengah hektar, ditandurin kelapa semua, kelapa pendek semua ya teman-teman. Tuh buahnya enggak, wah buahnya lebat-lebat sekali teman-teman. Tuh kita dikasih makan sepuasnya kalau mau. Tuh ini kalau di kota larang, ini bisa nyampe 15.000 ya teman-teman. Kalau di sini murah teman-teman, tinggal petik aja. Tuh mancing belum dapat lagi teman-teman. Tuh kosong, tapi nggak apa-apa lah. Oke lanjut makan pisang dulu, makan tigan dulu teman-teman.